La pluie martelait les vitres de la vieille maison bourgeoise comme un reproche incessant. Et je me surpris à murmurer son nom dans le silence de la bibliothèque. Octave. Ce mot qui sonnait comme une prière interdite. Soudain, la porte d'entrée claqua avec violence. Et une silhouette trempée apparut dans l'encadrement. Les yeux fous de rage, « Qu'est-ce que tu fous ici? Hugo? C'est ma maison, hurla-t-il. Sa voix brisée par des sanglots qu'il ne pouvait plus retenir. Dans cet instant suspendu, je compris que tout ce que nous avions construit en secret allait s'effondrer comme un château de cartes sous l'assaut d'un ouragan familial. Je m'appelle Hugo. Et à 25 ans, j'avais appris à naviguer dans les eaux troubles des existences d'autrui sans jamais vraiment m'y noyer. Fils d'un ouvrier immigré portugais et d'une couturière française usée par les ans. J'avais grandi dans les ruelles étroites de Belleville. Là où les rêves se heurtent aux murs de pierre et où l'amour, quand il ose pointer son nez, le fait souvent en cachette. Comme un voleur dans la nuit. Paris. Cette ville des lumières éternelles m'avait offert un semblant de rédemption, un emploi de majordome chez les Duval. Une famille de la haute bourgeoisie installée dans un hôtel particulier du 16e arrondissement. Face au bois de Boulogne. Mon patron, Monsieur Duval, était un magnate de l'immobilier. Un homme au sourire poli et aux yeux calculateurs. Qui passait plus de temps à négocier des contrats à New York qu'à réchauffer son foyer parisien. Sa femme, Élise. Une ombre élégante aux perles éternellement enfilées. Le suivait comme une ombre fidèle. Laissant leur unique fils, Octave, à la garde des domestiques paix. Par extension, à la mienne. Octave Duval. Ce nom seul suffisait à faire battre mon cœur un peu plus fort. Comme si la scène elle-même charriait des secrets trop lourds pour être tus. Il avait 22 ans. Des boucles brunes qui cascadaient sur son front pâle. Et des yeux verts. Héritage d'une grand-mère irlandaise. Qui semblait toujours porter le poids d'un monde invisible. Étudiant en littérature à la Sorbonne. Il vivait dans cette maison comme un fantôme, présent mais absent. Riant aux éclats lors des rares dîners familiaux. Puis se retranchant dans sa chambre aux murs tapissés de livres jaunis par le temps. Je le servais en silence au café fumant au petit matin. Chemise repassée avec une précision maniaque. Promenade discrète avec son chien. Un épagnol nommé Baudelaire. Mais au fil des mois, ce service s'était teinté d'autre chose. Une tendresse voilée qui grandissait dans les interstices de nos échanges quotidiens. Tout avait commencé un soir d'automne. 3 mois plus tôt. Monsieur et Madame Duval étaient partis pour une croisière en Méditerranée. Me laissant les clés de la maison et une liste d'instructions aussi longue qu'un roman de Proust. Veillez sur Octave. Hugo. Il est fragile, avait murmuré Élise en me tendant l'enveloppe. Ses doigts effleurant les miens un instant de trop. Fragile. Ce mot résonnait encore en moi quand. Ce soir-là. J'entendis des éclats de voix étouffés filtrer de la chambre d'Octave. Je montai l'escalier en colimaçon. Le cœur serré. Et frappai doucement à la porte. Pas de réponse. Je poussai le battant. Et là, assis en tailleur sur le tapis persan, Octave pleurait. Un verre de whisky à la main. Entouré de partitions de piano déchirées. Qu'est-ce qui se passe? Demandai-je. Ma voix plus rauque que je ne l'aurais voulu. Il leva les yeux. Rougi par les larmes. Et pour la première fois, je vis en lui non pas l'héritier Duval, mais un garçon perdu. Un poète en herbe brisé par les chaînes invisibles de son nom. Rien. Hugo. Juste. La vie qui me rattrape. Père veut que je reprenne l'entreprise après mes études. Littérature? C'est un caprice pour lui. Et toi? Toi? Tu restes là. À tout supporter sans broncher. Comment fais-tu? Je m'assis à ses côtés.
oubliant les convenances. Et posait une main sur son épaule. Sa peau était chaude sous le tissu fin de sa chemise. On fait avec ce qu'on a. Octave. Et parfois, on trouve des refuges inattendus. Nos regards se croisèrent. Et dans ce silence chargé, quelque chose bascula. Il se pencha vers moi. Hésitant. Et nos lèvres se frôlèrent un baiser timide. Comme une question muette. Puis, plus rien ne fut pareil. Les jours suivants furent un tourbillon de secrets volés. Dans la cuisine aux carreaux de faïence. Nous rions en préparant des crêpes tardives. Nos épaules se touchant par accident. Au jardin. Sous les marronniers centenaires. Nos mains se nouaient dans l'ombre des haies. Nos murmures se mêlant au chant des oiseaux. Octave me confiait ses doutes, son amour refoulé pour les hommes. Découvert à 16 ans lors d'un été à Deauville. Où un moniteur de voile aux épaules larges lui avait appris les tourments du désir. Père ne comprendrait jamais. Il est comme un roc. Hugo Offroy. Impitoyable. Et si on le savait? Tout s'effondrerait. Je hochais la tête, le serrant contre moi, ignorant la tempête qui couvait. Car au fond de moi, je portais mes propres ombres. À Lisbonne. Lors d'un voyage avec mon père, j'avais aimé un garçon nommé Miguel. Un pêcheur aux mains calleuses et au rire franc. Notre histoire s'était achevée en tragédie, un accident de bateau. Une lettre froissée annonçant sa mort. Et moi, rentrant à Paris le cœur en miettes. Octave était ma renaissance. Un éclat de lumière dans la grisaille domestique. Nous faisions l'amour pour la première fois dans la bibliothèque. Entouré des reliures en cuir des classiques français. Ses gémissements étouffés contre mon cou. Mes doigts traçant les courbes de son dos, c'était une symphonie interdite. Un feu qui consumait les barrières sociales. Mais les secrets ont des oreilles. Une nuit. Alors que nous dormions enlacés dans son lit. Un appel téléphonique brisa l'enchantement. C'était Monsieur Duval. Sa voix tonnante à travers le haut-parleur, Octave. Je rentre plus tôt que prévu. Problème d'affaires à New York. Prépare-toi. Fiston. On a des choses à discuter. Octave pâlit. Se détachant de moi comme si je brûlais. Il est en avance. 2 semaines en avance. Hugo. Qu'allons-nous faire? Je le rassurai. L'embrassant avec ferveur. Rien ne changera. Nous serons prudents. Mais au fond, une peur sournoise s'insinuait, et si le retour du père n'était que le prélude à une tempête plus grande? Les jours précédant l'arrivée de Monsieur Duval furent un mélange enivrant de passion et d'angoisse. Octave. Fébrile. Composait des poèmes sur des bouts de papier que nous cachions dans les tiroirs. Moi. Je redoublais de zèle dans mes tâches. Polissant l'argenterie comme si elle pouvait conjurer le sort. Nous nous retrouvions dans les recoins oubliés de la maison, le grenier poussiéreux. Où les malles anciennes gardaient les souvenirs d'une enfance volée, la serre. Où les orchidées exotiques exhalaient un parfum capiteux. Masquant nos souffles haletants. Je t'aime. Hugo, murmurait-il contre ma peau. Et ces mots étaient un baume sur mes cicatrices. Pourtant, les fissures apparaissaient. Octave recevait des appels de son père. Des monologues froids sur l'héritage familial. Sur le devoir d'un fils unique. Tu es mon sang. Octave. Ne me déçois pas. Chaque conversation le rongeait. Le rendant distant. Irritable. Une soir, après une énième dispute, il m'avoua, et si je ne suis pas assez fort pour toi? Pour nous? Je le pris dans mes bras. Nos corps se fondant dans une étreinte désespérée. Mais je sentais déjà le vent tourner. Le jour du retour arriva comme une sentence. La pluie s'était levée.
laissant un ciel plombé sur Paris. J'ouvris la porte à Monsieur Duval. Un homme de 60 ans au costume impeccable. Les traits taillés à la serpe. Une valise à la main. Hugo. Mon bon. Tout est en ordre? Sa poignée de main était ferme. Presque douloureuse. Derrière lui. Octave descendit l'escalier. Le visage fermé. Père. Bienvenue. Le dîner ce soir-là fut un théâtre d'illusions. Élise. Revenue la veille. Présidait la table avec son sourire de porcelaine. Monsieur Duval discourait sur ses conquêtes new-yorkaises. Ignorant les silences pesants de son fils. Je servais les plats en retrait. Invisible comme toujours. Mais mes yeux ne quittaient pas Octave. Sous la nappe, nos pieds se frôlèrent un contact fugace. Électrique. Puis, comme un coup de tonnerre. Monsieur Duval se tourna vers moi, Hugo. Mon fils m'a dit que tu faisais plus que ton devoir ici. Un vrai pilier. Mais dis-moi. As-tu des projets? Un homme de ton âge ne peut pas passer sa vie à polir mes couverts. Je balbutiai une réponse vague. Le cœur battant. Octave baissa les yeux. Et je vis l'étincelle de peur dans son regard. La soirée s'acheva dans une tension palpable. Et quand je regagnai ma chambre au sous-sol, un billet glissé sous la porte m'attendait, viens ce soir. Grenier. Oh. Mon sang ne fit qu'un tour. Malgré le danger. Je montai, porté par l'urgence de son appel. Dans le grenier. Éclairé par une unique ampoule. Octave m'attendait. Nu sous une couverture de laine. J'ai besoin de toi. Hugo. Maintenant. Nos corps s'unirent avec une urgence féroce. Un mélange de tendresse et de désespoir. Mais au milieu de nos étreintes. Un bruit, un craquement du plancher. Nous nous figeâmes. C'est rien, murmura-t-il. Erreur fatale. Le lendemain matin. La maison semblait retenir son souffle. Comme si les murs eux-mêmes conspiraient pour étouffer nos secrets. Monsieur Duval, avec son énergie revigorée par le jet-lag, arpenta les couloirs, inspectant chaque recoin comme un général avant la bataille. Octave. Viens avec moi au bureau cet après-midi. Il est temps que tu apprennes les ficelles du métier. La voix de son père tonnait depuis le bureau. Un sanctuaire de chaînes et de dossiers empilés. Où les rêves d'empire immobilier prenaient forme sur des plans froissés. Octave obéit. Le dos voûté. Évitant mon regard quand il passa devant la cuisine où je préparais le petit déjeuner. Élise. Fidèle à sa discrétion. Sirotait son thé en feuilletant Vogue. Ignorant les courants souterrains qui agitaient son foyer. Je servis les croissants chauds en silence. Mes mains tremblant légèrement sur la porcelaine. Merci. Hugo, dit Monsieur Duval d'un ton paternaliste. Me tapotant l'épaule. Tu es irremplaçable. Ces mots sonnaient faux. Comme un écho distant. Et je me demandais si le craquement de la nuit n'avait pas semé le doute en lui. La journée s'étira en une torture exquise. Seul dans la maison avec Élise. Qui s'enferma dans sa chambre pour une sieste. Je rangeai la bibliothèque. Touchant du bout des doigts les ouvrages qu'Octave aimait, à la recherche du temps perdu de Proust. Avec ses amours cachés, le nom de la rose d'Umberto Eco. Où les savoirs interdits mènent à la perdition. Chaque page tournée était une madeleine trempée dans nos souvenirs la nuit précédente. Dans le grenier. Où nos corps avaient dansé une valse effrénée. Ignorant le monde extérieur. Octave avait été insatiable. Ses ongles griffant mon dos. Ses lèvres murmurant des promesses folles, on s'enfuira. Hugo. À Lisbonne. Ou à New York. Loin de tout ça. Mais la réalité rattrapa vite ses chimères.
Vers 16 heures. La porte d'entrée claqua. Et Octave rentra seul. Le visage blême. Les cheveux en désordre. Père m'a traîné chez l'avocat. Contrat. Succession. Il veut que je signe tout de suite. Que je renonce à la Sorbonne. Il s'effondra sur le canapé du salon. Les poings serrés. Je m'agenouillai devant lui. Prenant ses mains dans les miennes. Et toi? Qu'en penses-tu? Ses yeux verts, voilés par l'épuisement, se posèrent sur moi. Je pense à nous. À toi. Mais il est si implacable. Il a dit, un Duval ne fuit pas ses responsabilités. Et si nos nuits le détruisent? Sa voix se brisa. Et il m'attira contre lui. Nos fronts se touchant. Dans ce geste, il y avait toute la vulnérabilité d'un jeune homme piégé entre deux mondes, celui de l'héritage paternel, rigide comme la tour Eiffel, et celui de nos désirs, fluide comme la Seine. Nous nous embrassâmes là, au milieu du salon, oubliant les rideaux diaphanes qui laissaient filtrer la lumière automnale. Ses mains glissèrent sous ma chemise, traçant les contours de mes muscles forgés par des années de labeur. Fais-moi l'amour ici, Hugo. Comme si c'était la dernière fois. Et ce fut le cas. D'une certaine manière une urgence qui nous consuma sur le tapis d'Orient. Nos souffles se mêlant au craquement du parquet. Octave était un feu d'artifice. Ses gémissements contenus par ma paume sur sa bouche. Son corps arqué contre le mien dans une danse primitive. Quand nous reprîmes haleine. Enlacés. Il chuchota, je vais lui dire. Pour nous. Ce soir. Mon cœur se serra. Es-tu sûr? Il pourrait te renier. Il hocha la tête. Déterminé. Mieux vaut la vérité que cette hypocrisie. Le dîner familial fut un champ de mine. Monsieur Duval présidait. Racontant anecdotes new-yorkaises avec un entrain forcé. Élise acquiesçant poliment. Octave. Assis en face de son père. Picorait son foie gras sans appétit. Moi. En retrait. Versait le vin rouge comme un sommelier anonyme. Puis. Au milieu du dessert une tarte aux pommes safranées. Octave posa sa cuillère. Père. Il faut que je te parle. Le silence tomba comme une guillotine. Monsieur Duval haussa un sourcil. Eh bien? Fiston? Parle. Octave inspira profondément. Ses yeux fuyant les miens. C'est à propos de ma vie. De mes choix. J'aime les hommes. Et j'aime Hugo. Le temps s'arrêta. Élise porta une main à sa poitrine. Un hoquet étouffé s'échappant de ses lèvres peintes. Monsieur Duval? Lui? Se figea? Son visage passant du rouge au blanc crayeux. Quoi? Murmura-t-il. Comme si les mots étaient une hérésie. Puis. La tempête éclata. C'est une blague. N'est-ce pas? Ce majordome? Mon fils? Avec un domestique? Sa voix montait en crescendo. Un grondement qui fit trembler les verres de cristal. Octave se leva. Tremblant mais fier. Ce n'est pas une blague. Père. C'est la vérité. Hugo est plus qu'un employé. Il est mon amour. Je restai figé. Le pichet de vin à la main. Attendant l'inévitable. Monsieur Duval bondit sur ses pieds. Renversant sa chaise. Sortez. Tous les deux. De ma maison, hurla-t-il. Pointant un doigt accusateur vers moi. Élise pleurait en silence. Un mouchoir pressé contre sa bouche. Octave.
les larmes aux yeux. Me prit la main. Viens. Hugo. On s'en va. Mais au seuil de la porte, Monsieur Duval nous barra le passage. Son regard d'acier planté dans celui de son fils. Si tu pars avec lui, tu n'es plus mon fils. Plus d'héritage. Plus de nom. Réfléchis. Octave. Les mots étaient un poison lent. Et je vis l'hésitation fissurer la détermination d'Octave. Père. Je t'en prie. Choisis, lâcha-t-il froidement. Et dans cet instant, le monde bascula. Octave lâcha ma main. Ses doigts glissant comme du sable. J'ai besoin de temps. Sa voix était un murmure brisé. Monsieur Duval hocha la tête. Triomphant. Sage décision. Fiston. Hugo. Ramassez vos affaires. Vous êtes renvoyé. Immédiatement. Je quittai la maison sous la pluie battante. Mes cartons ruisselant d'eau. Le cœur en lambeaux. Octave ne me suivit pas. La trahison où était-ce la sienne? Ou celle du sang qui lit? Me rongeait comme un acide. Paris. Indifférente. Avalait mes pas dans ces avenues mouillées. Les jours suivants furent un brouillard de douleur. Je trouvai refuge chez un ami à Montmartre. Un ancien collègue barman nommé Lucas, qui m'offrit un canapé et des verres de pastis pour noyer le chagrin. L'amour gai en France. C'est comme un vin rare, délicieux. Mais vite aigre si on le garde trop au secret, philosophait-il en allumant une gauloise. Je hochai la tête, revivant en boucle cette nuit au grenier. Ce baiser au salon. Cette main lâchée au seuil. Octave m'appela 2 jours plus tard. Sa voix chevrotante à travers le combiné, « Pardonne-moi. Hugo. » Il m'a promis de ne rien dire à personne. Si je restais. Mais je t'aime. Rendez-vous au Pont des Arts demain soir. Viens. L'espoir renaquit. Fragile comme une flamme dans le vent. Le Pont des Arts. Ce lien d'amoureux cadenassé. Était bondé de touristes malgré la fraîcheur automnale. Octave m'attendait près d'une sculpture. Un bouquet de roses blanches à la main, un symbole de pureté. Ou d'adieu. Nous nous embrassâmes fiévreusement, ignorant les regards curieux. Je vais partir, Hugo. Définitivement. J'ai économisé en secret. On peut recommencer ailleurs. Mais comme nous marchions, main dans la main, une silhouette émergea de l'ombre, Monsieur Duval. Flanqué de 2 hommes en costume des avocats. Ou pire, des privés. Octave. Remonte en voiture. Tout de suite. La voix de son père était un ordre militaire. Octave pâlit. Père? Que fais-tu ici? Monsieur Duval s'avança. Son regard glacial balayant notre étreinte. Je protège ma famille. Cette abomination ne durera pas. Monte. Ou je fais un scandale. Pense à ta mère. Le conflit intérieur d'Octave était palpable. Un tourbillon de loyauté et de désir. Hugo. Mais avant qu'il ne finisse, Monsieur Duval m'attrapa le bras. Ses doigts comme des serres. Laissez-nous. Ou j'appelle la police pour agression. Je me dégageai. Le cœur brisé. Laisse-le choisir. Monsieur. Mais Octave, les yeux baissés, suivit son père vers la berline noire. La trahison, cette fois, était irrémédiable. La voiture s'éloigna. Phare trop en la nuit. Et je restai seul sur le pont. Les cadenas d'amour moqueurs autour de moi.
La trahison d'Octave me hanta comme un spectre dans les brumes parisiennes. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur, je vagabondais dans les cafés de Saint-Germain-des-Prés, commandant des cafés noirs que je laissais refroidir, revivant chaque instant volé dans la maison du Val. Lucas, mon hôte bienveillant, tentait de me distraire avec des soirées arrosées au Moulin Rouge, où les plumes et les rires masquaient à peine la solitude. Les amours comme le vôtre, Hugo, sont des révolutions. Elle blesse avant de libérer, me dit-il un soir, sa main sur mon épaule fraternelle. Mais la libération semblait lointaine. Prisonnier que j'étais de ces images, le corps d'Octave sous le mien. Ses promesses chuchotées. Et cette main lâchée. Symbole d'une reddition au sang. Octave m'écrivit une lettre, glissée sous la porte de Lucas par un coursier anonyme. Ces mots, tracés d'une encre tremblante, coulaient comme des larmes, mon amour. Pardonne ma faiblesse. Père m'a enfermé dans un contrat l'entreprise en échange de mon silence. Il menace de tout révéler à la famille, à la société. Je suis une marionnette. Mais sache que chaque nuit, je rêve de toi. Attends-moi. Oh. La lettre se termina par un poème inachevé. Vers sur la mer et les amants séparés, évoquant Baudelaire et ses fleurs du mal. Je la relus 100 fois, déchirée entre rage et tendresse. Était-ce une supplique sincère? Ou un nouveau piège tendu par le patriarche? Je décidai de confronter l'ogre. Une semaine plus tard, je me présentai à l'hôtel particulier des Duval sous un ciel d'ardoise, le cœur battant comme un tambour de guerre. La gouvernante intérimaire, une femme aux lèvres pincées, me fit entrer à contre-cœur. Monsieur Duval vous attend dans le bureau. Il était là, assis derrière son immense table de mahogany, un cigare allumé entre les doigts, l'air d'un empereur romain. Hugo. Asseyez-vous. Je suppose que vous venez pour mon fils. Sa voix était calme, presque amicale, ce qui rendait la menace plus insidieuse. Oui. Monsieur. Pour Octave. Il souffre. Laissez-le vivre sa vie. Il rit. Un son sec comme un craquement de branches. Sa vie? Il est un Duval. Notre sang porte l'empire que j'ai bâti de mes mains. Vous? Un majordome. Un amant de passage. Vous croyez que cela durerait? Le monde nous jugerait. Et avec raison. Octave mérite mieux qu'un scandale. Ces mots étaient des flèches empoisonnées, touchant mes insécurités les plus profondes. L'amour n'est pas un scandale? Monsieur. C'est une force. Il se pencha en avant, ses yeux gris perçant les miens. L'amour? C'est une faiblesse. J'ai aimé une fois. Jeune homme. Une femme de lettres. Libre comme l'air. Elle m'a quitté pour un poète fauché. J'ai juré alors, plus jamais. La famille passe avant tout. Octave le comprendra. Pour la première fois. Je vis une fêlure dans son armure, un regret ancien. Une cicatrice paternelle. Mais la compassion ne dura pas. Partez. Hugo. Et n'approchez plus mon fils. J'ai engagé une sécurité. Si vous insistez, ce sera la police pour harcèlement. Je me levai, la gorge nouée. Vous le brisez. Monsieur. Et vous vous brisez avec lui. Il ne répondit pas, se replongeant dans ses papiers comme si je n'avais été qu'un courant d'air. Dehors. La pluie recommença, lavant les trottoirs de feuilles mortes. Je marchai jusqu'au Louvre, cherchant refuge dans les salles aux chefs-d'œuvre éternels.
devant la victoire de Samothrace. Elle déployait. Je pleurais pour nous pour cet amour ailé. Cloué au sol par les chaînes du devoir. Ce soir-là, je composais une réponse à Octave. Une lettre rageuse, ton père est un tyran. Et toi? Son captif volontaire. Si tu m'aimes, brise ses chaînes. Sinon, adieu. Je ne l'envoyais pas. Au lieu de cela, je bus jusqu'à l'oubli dans un bar de Pigalle, où des drag queens aux lèvres carmin chantaient des airs de Piaf, transformant la douleur en catharsis. Le destin, capricieux comme une muse grecque, intervint 2 jours plus tard. Lucas me secoua au milieu de la nuit. Hugo, regarde la télé. L'écran diffusait un bulletin d'information, un scandale financier éclaboussait les Duval. Monsieur Duval accusé de fraude immobilière? Des millions détournés. Des procès en cascade. Ton ancien patron est dans la tourmente, commenta le journaliste, montrant des images de la maison fouillée par la police. Octave m'appela à l'aube, sa voix hachée par les larmes. Hugo, tout s'effondre. Père est arrêté. Mère est effondrée. Viens. S'il te plaît. J'ai besoin de toi. Sans hésiter, je sautai dans un taxi, fonçant vers le 16e. La maison, autrefois bastion d'opulence, était un chaos, ruban jaune de la police. Voisin curieux derrière les grilles. Octave m'attendait dans le jardin. Amaigri. Les yeux cernés. Il est en garde à vue. Il a tout avoué les pots de vin. Les faux contrats. Pour l'Empire. Hugo. Tout pour l'Empire. Je le serrai dans mes bras, sentant son corps frêle trembler contre le mien. Et toi? Que adviens-tu de toi? Il s'écarta, me regardant avec une clarté nouvelle. Je suis libre. Pour la première fois. Père m'a appelé de sa cellule, protège le nom. Fiston. Mais je ne veux plus de ce nom. Je veux nous. Nous entrâmes dans la maison dévastée, marchant parmi les meubles sens dessus-dessous. Dans la bibliothèque pillée. Nous nous aimâmes à nouveau lentement. Tendrement. Comme pour sceller un pacte. Ces caresses étaient des excuses muettes. Mes baisers des pardons accordés. Je t'ai trahi par peur, murmura-t-il contre ma peau. Mais plus jamais. Allongé sur le tapis déchiré. Entouré des livres éparpillés. Nous rêvions d'un futur, un petit appartement à Montparnasse. Des soirées à écrire des vers. Des voyages en train vers le sud. Mais le répit fut bref. Élise surgit dans l'embrasure. Pâle comme un linceul. Octave. La police veut te parler. Tu es impliqué. Indirectement. Son regard glissa sur moi. Un mélange de pitié et de dégoût. Et toi? Hugo. Partez. Cette maison n'est plus un refuge. Octave se rhabilla précipitamment. Le visage crispé. Je dois y aller. Mais reviens ce soir. On fuira ensemble. Je hochai la tête, l'embrassant une dernière fois avant qu'il ne disparaisse avec sa mère. Seul. Je ramassai un livre Les liaisons dangereuses de la Clos. Ironie du sort. Les intrigues amoureuses y menaient à la ruine. Mais peut-être, pour nous, à la rédemption. La nuit tomba. Lourde d'incertitude. J'attendis Octave au jardin. Sous les marronniers dénudés. Les heures passèrent. Et rien. Puis, un appel, sa voix. Brisée. Hugo. Ils m'ont emmené. Soupçon de complicité. Père a tout balancé pour se protéger.
Je suis au commissariat du 16e. Viens-moi en aide. Mon sang se glaça. La trahison. Cette fois. Venait du père un sacrifice filial pour sauver sa peau. Je courus à travers les rues pluvieuses. Le cœur en feu. Au commissariat. Un inspecteur bourru me barre à l'entrée, pas de visite avant demain. Retournez chez vous. Désespéré. Je passai la nuit sur un banc. Veillant comme un sentinelle. À l'aube, Octave fut relâché innocent. Mais marqué. Il m'a vendu, Hugo, pour un avocat moins cher. Ses yeux étaient vides. Son esprit fracturé. Nous rentrâmes chez Lucas. Main dans la main. Brisés mais unis. C'est fini? L'Empire Duval, dit-il amèrement. Mais nous? On commence. Les braises de notre amour, autrefois étouffées par les cendres du devoir, se ranimèrent dans l'appartement exigu de Lucas à Montmartre. Les murs craquelaient, tapissés d'affiches jaunies de films de Truffaut. Et l'odeur persistante de tabac froid formait un cocon précaire. Loin du luxe étouffant du 16e. Octave, dépouillé de son héritage, dormait contre moi chaque nuit. Son souffle régulier un antidote à mes cauchemars. Lucas, notre ange gardien autoproclamé, nous bombardait de conseils philosophiques entre deux tournées au bar, l'amour vrai. C'est comme le vin de Bordeaux, il mûrit dans l'adversité. Nous rions. Forcés. Mais ces rires étaient les premiers signes d'une guérison lente. Les semaines s'écoulèrent en un rituel fragile, le matin. Octave reprenait ses cours à la Sorbonne. Feignant l'indifférence face au ragot sur la chute des Duval, l'après-midi. Je cherchais un emploi au serveur dans un bistrot des Halles, où les clients ignares commandaient des escargots sans se douter de mes tourments. Le soir, nous cuisinions ensemble ratatouille épicée. Réminiscence de nos nuits secrètes et parlions jusqu'à l'aube. Octave composait frénétiquement. Ses poèmes prenant une tournure nouvelle, des odes à la liberté. À un amour sans chaîne. Tu es ma muse. Hugo, murmurait-il. Sa plume grattant le papier tandis que je lisais à voix haute des extraits de Rimbaud. Ce voyou de génie qui avait aimé Verlaine avec une passion destructrice. Mais les ombres du passé ne se dissipaient pas si facilement. Monsieur Duval, libéré sous caution, réapparut comme un fantôme vengeur. Une lettre arriva un matin. Cachetée d'un sceau familial brisé, Octave. Reviens. J'ai besoin de toi pour le procès. Ta mère dépérit. Quand a-t-on, ami, qu'il reste à sa place? Octave déchira le papier. Les mains tremblantes. Il ne lâche pas. Il veut me ramener dans le giron. Ce soir-là. Notre étreinte fut féroce. Un rempart contre l'intrusion paternelle. Ses lèvres sur mon cou. Ses hanches contre les miennes. Nous nous perdirent dans une danse primitive. Nos cris étouffés par les oreillers usés. Tu es à moi, Altatéil. Et dans cet orgasme partagé, je crus à notre invincibilité. Pourtant, le doute s'insinuait. Octave recevait des appels anonymes des cousins. Des oncles. Pressant pour un retour à la raison. Élise, brisée par le scandale, envoya un collier de perles. Accompagné d'une note larmoyante, mon fils. Ne nous abandonne pas. Il le porta une fois. Autour du cou. Et je vis dans ses yeux le tiraillement, l'amour filial contre l'amour charnel. Je ne peux pas la laisser seule. Hugo. Mais toi. Toi et ma vie. Le point de rupture survint lors d'une audience préliminaire au tribunal de Paris. Octave insista pour y aller seul. Pour affronter Père une dernière fois. Je l'accompagnai malgré tout. Attendant dans le couloir aux murs lambrissés. Entouré de familles endeuillées par des drames plus prosaïques.
Quand il ressortit, son visage était un masque de pierre. Il m'a supplié. Devant l'avocat. Sauve-moi. Fiston. Prouve ton sang. Et j'ai signé une déclaration. Pour atténuer sa peine. La trahison. Encore. Quoi? Tu l'as protégé? Après tout? Ma voix résonna dans le couloir, attirant les regards. Octave baissa la tête. C'est ma mère? Hugo. Et une part de moi. Une part faible. Nous nous disputâmes dans la rue. Sous les yeux indifférents des passants. Tu choisis toujours lui. L'empire mort contre nous vivants, hurlai-je. Il pleura. Me suppliant, donne-moi une chance. Jurons tout après le procès. Mais la nuit porta conseil ou poison. Au matin. Octave avait disparu. Une note sur la table, je vais à Deauville. Chez une tante. Réfléchir. Je t'aime. Oh. Paniqué. Je pris le train. Le cœur en vrac. Deauville. Cette station balnéaire chic. Sentait le sel et les regrets d'été. Je le trouvai sur la plage. Face à l'Atlantique déchaîné. Les vagues léchant ses pieds nus. Pourquoi, demandai-je. L'enlaçant par derrière. Il se tourna. Les yeux rougis. Pour nous. J'ai vu père au tribunal un vieillard brisé. J'ai réalisé, son amour. Tordu qu'il soit. M'a donné la vie. Mais toi. Tu me donnes l'âme. J'ai refusé de témoigner contre lui. C'est ma rédemption. Nous nous embrassâmes sous le ciel nuageux. Le vent salé fouettant nos visages. Sur le sable. Nous fîmes l'amour pour la première fois en plein air. Nos corps enlacés dans les dunes. Le bruit des vagues couvrant nos murmures. C'était une consécration. Un baptême dans l'écume de la liberté. De retour à Paris. Nous affrontâmes l'orage ensemble. Monsieur Duval, condamné à 5 ans, envoya une lettre finale, je te déshérite. Mais je te pardonne. Vie. Élise. Visitant Octave en secret. Pleura dans ses bras, sois heureux. Mon fils. C'est tout ce que je veux. La famille se fissura. Mais les morceaux se réalignèrent autrement sans chaîne. Pourtant. Le vrai conflit couvait en moi. Mes propres fantômes ressurgirent, la mort de Miguel. Ce amour portugais noyé dans les flots. Une nuit. Après un cauchemar. Je confiai à Octave, j'ai peur de t'aimer trop. Comme avant. Il me serra fort. Alors aimons modérément. Mais éternellement. Le climax arriva lors d'une fête underground à Bastille. Un bal queer où les corps se libéraient dans des danses effrénées. Octave. Vêtu d'un jean slim et d'une chemise ouverte. Dansait contre moi. Nos hanches synchronisées au beat techno. Soudain. Un homme s'approcha à un ex d'Octave. Un artiste tatoué nommé Julien. Tiens. Le fils prodigue. Avec ton majordome? Pathétique. Les mots allumèrent la mèche. Octave explosa, ferme-la. Julien. Hugo est plus homme que tu ne le seras jamais. Une bagarre éclata. Point volant. Verre brisé. Je séparai Octave. Le traînant dehors sous la pluie torrentielle. Pourquoi risquer tout ça, haltai-je. Il me plaqua contre un mur. M'embrassant sauvagement. Parce que je combats pour nous. Maintenant. Pas pour père. Cette nuit-là. Dans notre lit. Nos corps se mêlèrent en une union profonde. Explorant chaque recoin avec une tendresse nouvelle.
Ses doigts sur ma peau. Mes lèvres sur son ventre, c'était l'amour mature. Forgé au feu des épreuves. L'aube se leva sur Paris comme une promesse tenue. Filtrant à travers les volets mi-clos de notre appartement. Octave et moi. Enlacés dans les draps froissés. Contemplions le plafond craquelé comme s'il était une toile de maître. Les mois suivants furent une renaissance, Octave publia son premier recueil de poèmes. Amour en exil. Dédié à H. Mon phare dans la tempête. Les critiques. D'abord tièdes. Saluèrent vite sa voix fraîche. Un mélange de lyrisme proustien et de crudité queer. Moi. J'ouvris un petit café-librairie près de la Sorbonne. Les pages volées. Où les étudiants venaient non seulement pour les expressos corsés, mais pour les soirées lecture où Octave récitait ses vers. Sa voix caressant l'air comme une brise de printemps. La famille Duval. Ce monstre à 1000 têtes s'effrita en silence. Élise. Libérée de l'emprise de son mari incarcéré, nous rendit visite un après-midi pluvieux. Assise à notre table bancale, sirotant un thé à la menthe, elle observa Octave avec des yeux neufs. Tu rayonnes, mon fils. J'aurais dû voir plus tôt. Ses doigts effleurèrent les miens, un geste timide d'absolution. Prenez soin l'un de l'autre. C'est le seul héritage qui compte. Elle partit en laissant un chèque discret. Pour le café. Et un baiser sur le front d'Octave. Pas de regret. Juste une paix chèrement acquise. Monsieur Duval? Lui? Resta une énigme jusqu'au bout. Une carte postale de sa cellule. Expédiée de Fresnes, une vue floue de la mer. Avec ces mots laconiques, le sang coule. Mais l'amour coule plus profond. Sois fort. Était-ce une rédemption? Octave y vit un adieu. Et nous brûlâmes la carte dans le jardin de Lucas. Les flammes dansant comme des esprits apaisés. Notre amour. Jadis clandestin. Fleuri au grand jour. Nous marchions main dans la main le long de la Seine. Cadenassant nos initiales sur le pont des Arts, un acte symbolique. Puisque la mairie avait décidé de retirer les cadenas pour préserver le pont. Mais nous le fîmes quand même. Riant de notre rébellion. Les amis affluèrent, Lucas organisa une fête pour notre anniversaire de liberté. Avec des drag queens chantant la vie en rose et des toasts au pastis. Octave. Rayonnant dans une chemise de soie. Leva son verre à Hugo. Qui a gardé non seulement la maison, mais mon cœur. Le chaos trao. Ce pic dramatique que j'avais tant redouté. S'était mué en une harmonie douce amère. La trahison paternelle. Loin de nous détruire. Avait forgé notre lien en acier trempé. Nous faisions l'amour avec une assurance nouvelle au parfois tendre. Dans la lueur des bougies. Octave chevauchant mes hanches avec une grâce poétique, parfois sauvage. Contre les murs du café après la fermeture. Nos corps claquant au rythme des cœurs affolés. Tu es mon Amérique. Hugo, murmurait-il un soir. Alité après une lecture épuisante. Un rêve réalisé. Loin des vieux mondes. Car oui. L'esprit américain infusait nos jours, des road trips improvisés en Vespa vers la Normandie. Évoquant Kerouac, des nuits à dévorer du Whitman. Chantre des corps masculins, une soif de réinvention qui contrastait avec la mélancolie française ambiante. Paris. Notre toile de fond. Nous enveloppait de sa beauté haussmannienne. Mais nous étions des pionniers dans notre bulle. Conquérant des territoires intimes sans peur du jugement. Un an jour pour jour après le retour fatidique de Monsieur Duval. Nous organisâmes une petite cérémonie au bois de Boulogne. Là où la maison nous avait vu naître en secret. Sous les marronniers en fleurs. Entouré de Lucas et d'une poignée d'amis. Octave glissa une bague simple à mon annulaire or blanc gravé à jamais. Pas un mariage. Pas encore, dit-il. Les yeux brillants. Mais un serment.
contre vent et marée. Je l'embrassai. Le monde s'effaçant autour de nous. Et dans ce baiser, je goûtais la saveur de la victoire, un amour conquis. Non donné. La vie, bien sûr, n'était pas un conte sans ombre. Octave luttait parfois contre ses démons ou des nuits d'insomnie où les mots de son père résonnaient comme un écho, moi. Je revivais la perte de Miguel dans les vagues de la Seine. Mais nous nous soutenions, tissant nos failles en une tapisserie plus forte. Un soir, lors d'une dispute futile sur l'argent, le café peinait. Les poèmes ne payaient pas les factures. Octave s'excusa en cuisinant un festin portugais. Hommage à mes racines. On affronte ensemble, dit-il. Et nous fîmes l'amour sur la table, riant entre deux bouchées de bacalo. Le dénouement, humain et nuancé, vint avec le printemps suivant. Monsieur Duval, libéré pour bonne conduite, nous contacta via Élise. Une rencontre au café. Tendu mais civilisé. Il avait vieilli. Ses cheveux grisonnants. Son costume flottant sur une silhouette amaigrie. Fiston. Hugo. Sa voix était rauque. Dépourvue de l'arrogance d'antan. Octave. Raide. Répondit, père. Ils parlèrent du procès. Des regrets. D'un amour paternel mal exprimé. Puis. À moi, vous l'avez sauvé. Merci. Pas d'excuse formelle. Mais un hochement de tête. Un verre partagé. Il partit. Silhouette solitaire dans la rue animée. Et Octave pleura dans mes bras. C'est fini. Vraiment fini. Nous continuâmes. Le café prospéra. Devenant un havre pour les âmes queer de Paris. Lecture. Atelier d'écriture. Amour naissant sous les néons tamisés. Octave publia un roman. Le gardien du cœur. Inspiré de notre histoire, un majordome et un héritier. Unis contre le monde. Les critiques le comparèrent à Baldwin. Cet exil américain à Paris. Et les droits d'auteur payèrent notre premier vrai voyage, Lisbonne. Où je lui montrai les quais où Miguel avait ri pour la dernière fois. Ici, j'ai appris à aimer, confiai-je. Et Octave posa une main sur mon cœur. Et ici, nous renaissons. La fin n'était pas une happy end hollywoodienne. Mais une humanité profonde, imparfaite, résiliente. Nous savions que les tempêtes reviendraient en maladie. Doute. Le poids des ans. Mais dans les creux de la nuit. Enlacés. Nous murmurions, jusqu'au retour du Père. Et au-delà. Paris. Témoin éternel. Scintillait dehors. Et notre amour. Comme la ville. Était un mélange de gloire et de grisaille éternelle. Indomptable. Ainsi s'achève notre Odyssée. Non en apothéose. Mais en quiétude. Car l'amour, vrai et gai, n'est pas une conquête, mais une demeure, gardée. Chérie. Contre vent et marée.